Abakristaayo hamwe n'abantu boona abarikwikiririza omu Kristo okukora ekirikubaasika kyona okureebeka ngu baashemererwa beitu bataireho okwerinda otaireho n'okugira ngu bashemereire kukozesa sente ezi omu biro bikuru ebi nibegyendesereza ahabw'okuba bwanyima y'ebiro bikuru hariyo amagara agandi. Also to have a culture of saving so that they don't use all the money during this Christmas season because we have so many other pressing needs like school fees, like many other things. People need to, be, to develop themselves. But I want to inform the public that the country is peaceful despite a few issues that happened in, in Kamwenje recently. We are peaceful as a country. Omuringo nigwo gumwe, Right Honourable Nabbanja ayehanangiriize Abakristaayo okuguma nibasiima Mukama ahabw'amagara agatuha obutoosha ahabw'okugira ngu hariho abantu ababaire baine ekyetengo ky'amaani okuhika omu biro bikuru ebi kwonka batabaasize kubihikaho. Twena twegondeze omu kiro kinu habwokuba abandi tibasoboire kukiikaho, tinikwo? Abandi tibasoboire habw'ensonga emu oba endi. Abandi barwaire. Nyowe nkwenda kusiima Mukama Ruhanga habwokuba nkagenda mu nsi za heeru ewiiki ibiri ezihoire nakatwayo oburwaire obubi, oburwaire bwebeeta bronchopneumonia, bukwata ekihuuho kisiisikara kijunda. Baitu nkwenda kusiima Mukama Ruhanga n'esaara zanyu habwokuba Mukama Ruhanga akansobozesa kukira. Obu abaire naabuurira omuri misa eizooba rya nyomwabazyo, Rev. Father Rustico Tinkasiimire ahari Saint John Bosco Seminary omu rurembo rwa Hoima ahigire abakristu okwegarura ahansi beitu otaireho n'okuhaana ekitiinisa. Kiro kinu Mukama nanyera kutusaba kuba n'engeso y'okwebundaaza, engeso y'obuhulizi omu bwomeezi bwaitu. Engeso enu etandikire omu maka ganyu oku, to be humble, to be obedient, omuto n'omukuru, humility, okwebundaaza, obuhulizi tibiri by'orubaju rumu rwonka baitu embaju zombi. Omuringo nigwo gumwe, Father Tinkasiimire agambire abakristu omu kyanga ekya Hoima ku Bishopu wa Hoima Catholic Diocese, Right Rev Bishop Vincent Kirabo ayehanangiriize abazaire okuhana gye abaana baabo okukira munonga omu biro bikuru ebi. Tute muno amaani agoorora kurungi abaana baitu omu ngeso enungi okubasomesa kandi n'okubeegesa okukora emirimo. Baraaba omu isomero mwoleke nambere fiizi zikuruga, omulingo abazaire mukutalibanamu okutunga sente ezi n'omwana akimanye nukwo asobole kuba mwekambi kandi okutamu amaani omu byakuba nakora. Ebyo bikiri aho, Sister Maria Nalubega owa Dominican Sisters nawe asiimire gavumenti ahabw'okuhitsya gye abantu obuheereza okukira munonga omu bwebembezi obwa gavumenti ya nrm. We are grateful webale kwija kusoma naitwe kandi thank you so much for making Kakumiro proud. Abantu ba Kakumiro turi very proud because of Honourable tinikwo? Iwe bworaba otari proud nyowe ndi very proud, we are proud of you, you have made Kakumiro go to the world. Obaza bubaza nogamba nduga Kakumiro nibamanya eeh owa Prime Minister hariyo okagenda tubaza ekigambo Kakumiro kandi thank you for making me proud and thank you for making the Catholic Church proud of you we are very proud of you. Abatakimanyire.